שם הצדיק גבר כנעני איך האב געהאט איך בין involved געווען אין א שידוך ארויסהעלפן איינעם, ס'איז געווען א לעכטיגע זאך וואס די, א לעכטיגע שידוך וואס צוויי חשובע חשובע משפחות ביידע האבן געוואלט די בעסטע פאר זייער קינד, האבן זיך שטארק נאכגעפרעגט און שטארק זיך מייגע געווען אז ס'קען ארויסקומען די ריכטיגע תועלת. מ'האט געהאלטן ביים לעצטן pitch, יעדער איינער ווייסט זייער קלאר, ס'איז געווען קלאר אז היינט נאכט גייט זיין לחיים, ס'איז שוין געווען ווייסטו אפילו פאר פאר די גאר נאנטע האט מען עס געזאגט גאר שטיל נאר אין איין אויער אריין, ווייסטו היינט נאכט מיט סייעתא דשמיא, כמובן דור ישרים test איז צוריקגעקומען. ס'איז נישט compatible, ס'איז נישט, כמובן ס'שטימט נישט. די ווייטאג, די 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 קלאפ, די זעץ. איך מוז אייך זאגן, איך בין געווען וואך אויפגעהויבן, ווי ווי וועם call ט מען ווען מ'וויל זיך עפעס אויס אויסרעדן וועגן שידוכים? וועם call ט מען? מיין ברודער, מיין ברודער רבי יונתן, האב איך גע call ט רבי יונתן שווארץ, איך call אים זאג איך רבי יונתן איך איך מוז דיר אראפגעבן אביסל ווייטאג וואס איך האב, זאגט ער מיר שכוח א גוט מארגן, איך רעד דאך פון דעם א גאנצן צייט, כ'הער נישט אויף קלאפן אויפן טיש אז ס'איז א קראנקע קאנצעפט וואס איז אריינגעקומען איז כאילו טאמער release איך די numbers האב איך דיר שוין געגעבן א דריי פערטל פון מיין כלה, א דריי פערטל פון מיין בחור האב איך דיר געגעבן מיט דעם וואס איך האב געגעבן די numbers. אמאי? פארוואס איז דאס געווארן אזא מין געדאנק? פונקט ווי א picture, יא מ'געט א picture, הגם איך האלט א picture איז אויך א משוגענע זאך, נישט יעצט אריינגיין, כ'וויל נישט יעצט גיין רעדן אויף די נושא פון pictures, איך האלט אז קוקן א picture איז א טויטע זאך. דו זעסט נישט עכט די מציאות, אבער לאמיר זאגן איינער וויל עס זען, אבער א picture ווען איינער שיקט ווערט נאך אלס גארנישט פארמאכט, ס'איז גארנישט געווארן פארהאקט, ס'איז גארנישט געווארן פארנאגלט, אבער ווען איינער געשיקט א picture, פארוואס האבן מיר אונז אריינגענומען א certain געדאנק אז טאמער געב איך ארויס די numbers פון דור ישרים, טאמער גיי איך שוין יעצט וועלן צוריקציען, גיי איך שוין וויי טוען איינעם, דאס טאר נישט זיין אזוי, פונקט ווי ביי די picture גייסטו נישט וויי טוען ווען דו גייסט זאגן okay איך דארף נישט די שידוך, איז די זעלבע זאך פאר דו הייבסט אן, ס'ווערט א טראפעלע אינטערעסאנט, הייבסט אן זען okay דאס איז זאך וואס איז מיר ווערט אריינצוטון, פאר דו הייבסט אן, דור ישרים טוט עס זייער זייער גערן, call אריין, ס'איז נעמט פינף מינוט, צען מינוט, און דו באקומסט צוריק okay דאס איז compatible, מ'קען זיך נעמען ארבעטן. נישט הייבסט אן, דו אקערסט אויף, דו call סט ווייס איך וויפיל מענטשן, דו טוסט גוט, דו טוסט ריכטיג פאר דיין קינד, אבער דו call סט, דו call סט און נאכדעם בום, בום, וואס איז יעצט געשען, ס'איז א ווייטאג, ס'איז א קלאפ, ס'איז א זעץ, מ'קען די אלע זאכן avoid ן, אויב זאל מען אונז ארויסגיין פון דעם קאנצעפט, יעדער זאל געדענקן אז ס'געשעהט נישט גארנישט, אויב געב איך גראד די דור ישרים און יעדער זאל עס זאגן, איין רגע פאר אונז הייבן אן, די זאך זעהט מיר אויס אביסל אינטערעסאנט, דא האסטו מיין number, בעט די number פון דארטן, לאמיר עס check ן, יעצט לאזן מיר זיך אריין אין די נושא. און ס'קען זיין א מענטש קען check ן אכט מאל, צען שידוכים ביז דו האסט דיין שידוך, צען מאל קענסטו check ן ביי דור ישרים, איך פיל ס'וואלט געווען א מורא'דיגע מ א, רבי יונתן האט מיר פארציילט מעשה וואס ער האט געהאט, ס'איז אין מקומו להאריך, אבער עס איז א א ווען דאס זאל מען קענען טוישן וואלט געווען א געוואלדיגע געוואלדיגע זאך, און אויסגעקומען די וואך בין איך געווען אפאר מאל, צוויי מאל אדער דריי מאל בין איך געווען דא ביים רעבין פון סאטמאר אין קרית יואל, אין זיין דירה האט ער געמאכט דארטן, איז היינט דא באלד פיר זאלן פאר תנאים'ס, איך בין ממש ארויס אין די כלים, איך בין געווען יעדן מאל געווען דריי תנאים'ס, דריי אידן האבן געמאכט תנאים אין די זעלבע נאכט, און ס'איז געווען צוגעשטעלט, איך מוז זאגן ס'איז געווען זייער שיין צוגעשטעלט, און איך האב דארטן געטראפן די עסקנים זענען דארטן געווען, און איך האב מיט זיי גערעדט, וויאזוי מאכט מען דאס? פאר טויזענט דאלער, נאכאמאל פאר טויזענט דאלער, האבן זיי, אז טאמער איינער טוט א שידוך און ער מאכט אין די 24 שעה מאכט ער די תנאים, מיט די ווארט, ער מאכט אלעס צוזאם, הכוונה, ער מאכט אין 24 מאכט ער תנאים איז עס פאר טויזענט דאלער, דארף מען א photographer איז עס דרייצן הונדערט דאלער. א כפרה האט אים מיך אריינגערופן אין די זייט, זיי האבן מיר געוויזן וואס מען גרייט דא צו, זיי האבן אן agenda, זיי ווילן קענען אראפברענגען הוצאות החתונה צו פערציג טויזענט דאלער. עס האט א פלאן ווי אזוי מען קען עס מאכן, ס'איז דא דא א מתנה store, ס'איז דא די בייסי furniture, בייסי הייזער, וואס איז דא, און זיי האבן נאך א זאך וואס זיי האבן אויך דארטן, א, מ'האט געמאכט א נייע חתונה זאל, מ'האט שוין גייט בויען א נייע חתונה זאל, וואס ידידי הרב ר' שלמה פעדער, זאל זיין געזונט, גייט צאלט פינף מיליאן דאלער גייט ער צאלן פאר א זאל, ס'זאל קענען זיין נאך אזא קינא דוד זאל, ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, נאך אזא ביליגע זאל, האבן מאכן זיי דארטן אזוי ווי מכובד, מ'גייט קענען מאכן שבת שבע ברכות, גייט מען דארטן קענען מאכן. פאר 3000 דאלער גייט קענען זיין האקל באקל מיקל כל א שבע ברכות צוגעשטעלט, אוודאי וועט נישט קענען זיין דארט קיין 500 couples און נישט קענען דארטן אריינגיין, מ'האט געמאכט דארטן צו קענען גיין 15 couples, זאל קענען גיין די עיקר משפחה וואס דארף קומען און יעדער וועט זיך פרייען אז מ'וועט זיין באפרייט נישט דארפן קומען צו קיין שבת שבע ברוך, מיינט זיי יעדער איינער גייט זיך פרייען, ס'איז א געוואלדיגע קידוש השם, מ'דארף דאס זען מחזק צו זיין, מ'דארף זען מעודד צו זיין, אידן מאכן דארטן שמחות, ס'איז א א. דבר גדול מאוד, דער אייבערשטער זאל אוודאי קענען מאכן מער, און מען האט גערעדט פון דעם געדאנק פון באמת עושה צדקה בכל עת, ס'איז אמת'דיג געגעבן, איך ווייס נישט וואס צדקה אפילו די אויסדרוק פון דעם, געגעבן מיט א שיינקייט, געגעבן מיט א ריינקייט. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.